Taimi lava tele ua tea laitiiti le afa o le 5 i le tautua faaauau a le Blue Wave TV ma le tatou polokalame o le Tautai i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia te outou uma i luga o le tatou polokalame. Ia, aemaise foi o le susuga ia Captain, ioe, ia, Faofuaina. Oi. Ioe. O ai sa Faofua ma, ioe. Ia, po o Paialii, ia, ma le faletua. Ia, lea ua toe malaga ae le tamaloa i Elifo e alu i Apia e toe faaauau foi ia galuega. Ia manatua o le tatou captain lea i le va o Upolu, Tutuila ma Manua. Ia, faamalo atu ia i lenei vaega foi o le afiafi faifaimalie lau vaa. Aua le soona faasoua. O matou pe ua ese le lago o le vaa a le kakama sa lago mea maka le vaa. O koe moaga mai le vaa a le Ah, pe o koe lago moaga e le vaa. Ni ai se vaa vaa foi lele I replacement mo le taimi nei. Ah. Ma fai alii ma faaoo mai ma ma tunaga e avifo le au manua ma kukuila ae le o lou sau e sau ese ke sau ke e ioe ae Malo ma faatalofa atu ai o folofa atu i le toatele o outou luga o le polokalame lenei vaega o le afiafi. La ma o i tatou issues. O le tatou issue muamua ma le tatou mataupu tulituli matai ma le tulituli tatao, o lea lava e oo mai i le taimi lenei, e le i toe maua mai se isi otootoga faaauaualaga. O le aoauli nei lea na toe tulai ai, a lea na faatonu ai e le Faamasino Sili Satiusi Mativa Perez. Ia, le susuga i le loia o lo o tulai mo le Tofa Tuiloma, po o le Afioga ia Tuiloma Lance. Ia, Alex Sua. Ia, le susuga ia Alex Sua. Ina ia toe alu e sue mai molimau. Ua le iloa po o fea ua i ai molimau, ae 60 molimau. 60 ma ona tupu molimau. Ae kasi pē lea na alu atu. Ae tatali atu nei i le faamasinoga, ae na o le tasi pē le molimau na tulai. Mai le 60 ma ona tupu, ae fesili atu le faamasino i le loia a le Afioga foi ia Tuiloma, o fea molimau? Ae fai mai lava le tali. Ua leai nisi ua... Ua leai ni molimau. Ua leai ni molimau, musu molimau e. Ua le fia molimau, molimau. O isi ua o i fafo. O isi molimau ua sue le mea o la e inikia, o isi o lo o malaga i tulaga o lumanai manuia. A o isi molimau, e lagona i leo molimau ma loto molimau, they had enough. Why? Ae kasi lava lea na popo, po o fea na popo atu ai. Ia e oo foi i lena kasi, o lea e atagia mai e foliga mai la pei e le o e le taitai malie ai le loto o le faamasino i le kasi lea. Lea la ua saunoa ai ma le faamasino matua ia le faatamala o le susuga i le alii loia, ona o le le lelei ona tapena atu o molimau ia e 60 ma ona tupu, a lea ua oo i le aso e tatau ai ona tulai leai ma se molimau lava. Le fia molimau molimau. Musu molimau. Musu molimau. Ia, ua gimo molimau. Ua lagona e molimau o la toe tauvalea le ituma. Faku ua o le kakarakaragoa i maybe i lagoga o molimau. Mo lologa foi molimau la e la fosi la koe fai me pepelo. Ua toe realize e molimau la e aulu tafega ae selefutia Vaisigano. Le uiga o le tala, la maimau ai fua ma le latou tofi sui palemia. Ia o a uma nei, a, nei vaega uma. Ia, o le mea lena na o le Atua ma finagalo o molimau. Ae o le fesili. O lea ua toe faatonuina, aua o analeila lea, lea ua afiafi ua tea le 5, aua o lea tatou te taimi faatasi ma Samoa. Foliga mai la ai o tau faasolo i lenei taimi pe na toe maua atu ni molimau po o ni nai molimau. A o le fesili, o lea manatua na ta faasoa le i'a taua o le vaiaso na tea nei. Le fesili tonu lava lea lea ua o lea ua tupu i le taimi lenei. Tutusa lelei le case lea ma le case o Fonotoe ma Toomata Nora. Ia, tausaga lea tea. Tausaga lea na lea i le 3 tausaga talu ai le toaumaga foi o le palota. Ioe, 2021. 2021. O le a le uiga o le faamatalaga? Ola foi ni molimau na oo atu lava ma avatu. Ae uma aega, ua le show up. Fiu e sue molimau. Ua no show molimau. Lea foi na sau ai lava le tala ua nana molimau, ua le iloa mea ua faalalafi e. Ia, po ua tuu i hotels, po ua ave i uka i le mauga. O le uiga la lea ou te fai atu ai leaga lea ou te toe tilotilo atu i le eseese o ruling. O le taimi lena o la na seei ai le afioga ia Lesatele Rapi Vaai ma le afioga ia Fepuleai Emperosa Roma, o laua ia na saofafai i le case lena. Ae na uma ua no show molimau, e le i ai se mea faapenei na Na fosi le avatuga o molimau. Na uma uma. O le uiga la o lau faamatalaga Samoa ma le susuga i le Alataua, why? Aisea ua eseese ai, ua eseese ai ruling a Faamasino ma gaoioiga a Faamasino ia ua fai i le mea lea? O i foi tau mai e le o loto gatasi latou. E tatau i le Faamasino Sili ona lagolago le faaiuga na fai e isi ana Faamasino. O i ina e tau mai ai le fealofani. Ona ua seti ma le tasi o le Tulafono. Ioe. A lea pei la ese le Tulafono fai tausaga lea, ese le Tulafono lea o le a fai i le tausaga lenei. O le uiga lena lea ou te fai atu ai. Ae silasila lelei ia taua, e, e, e i ai le mafuaaga tatau i lou talitonuga, e i ai le mafuaaga tatau na, na le soona tatala fua i tua e le Sakele Rapi Vaai ma le afioga ia Fepuleai Amperosa. O le mafuaaga na le soona tatala ai ma suesuega, leaga o mea nei, e le i faia se criminal law, yeah, faale-soligatulafono foi lele ogaoga, o Tulafono o faiga palota, faiga palota, which is o la e silafia e le Sa Rapi Vaai ma Fepuleai Amperosa, e tele ma matter le tofa ma le utaga teuteu a le itumalo. Itumalo. Vaai. Yeah. So ia laua ma le la faatofalaiga, afai ua le show atu molimau, e ui i se feita ma se le fiafia o tatou i lena foi taimi, e le faia i ni o tatou emotions, a o la e loloto mea e tau o le faamasinoga a le faamasino. Leaga afai ua i ai le teuteuga a le nuu, afai o a ni tulaga, e ui ina tatou vaai ua faalalafi, ua ma, e le i ai lava se mea na faapea mai, tasue mai le aualii. Ah. Ia, o le, o le isi mea pe ua otegia e le Faamasino Sili le loia. Ua matua le fiafia le Faamasino Sili. Fai mai, ah, mea, o mea na ai ke le fai lo interview o fai o faatalanoa ia molimau ma aumai i. Kasi si loia, kasi si loia, 60 ma ona tupu tagata. Pe a e fua mai le, le ratio lea. A le tuuaiga fai mai tauga e alu e aumai uma nei mau tagata. O le a le mea e fai ai le loia pe a musu ia, vagana la ua aumai sana ia, sana ia Tulafono e subpoena uma mai ai tagata ia. A o le a otegia fua le loia ia, o le a le mea a loia e fai pe a, e 60 la alu loia e suesue po o fea o i ai. Aisea la, o le fesili lea i lou mafaufau, aisea la lau Afioga i le Faamasino Sili, aisea na e le faia ai le mea lea ma isi faamasino, aisea na tou le faia ai la le mea lea ina ua avatu ua teu le va o Namulauulu Leoka ma mai foi ma Papalii Liokaeumasepau. Aisea na tou le faia ai la le mea lea, leai, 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 sue mai pea molimau. O lea la tou te taliaina i isi cases. Why ua kulikuli aupu e faapea le faiga o le case lea a le Afioga i le Sui Palemia? Tulafono felagolagoai. Tulafono felagolagoai. E le manaia i le vaai le, le, le foi le le lagolagoina o le isi faamasino le mea e fai e le isi faamasino. Tasi lava le Tulafono e tatau ona o uma ai latou. Ae aua la le ia taua o le faigata o Tulafono o faiga palota. E leai se... E tatau ona set le tone o mea nei and the presence. E faigofie lelei ai. A o lea e pei e atagia mai o lea e tau fai se matatia a se tagata i i le mea lea. Fai atu ai foi. Foliga mai e pei o le naunautaiga ta te vavala atu i tua o le faatofalaiga a le Faamasino Sili, pei e gaugau e fai sona taeao fou. Le isi nei Asiata, vaiaso lea na tea nei lea na tetee e le Faamasino Sili le, le tagi a, a le itumalo. A o atu nei la le itumalo faapea i le i foi nei fa, i molimau nei, o le tagata e alu i le fale faamasino e faatea ma le nuu pe faasala. O le a le mea a le faamasino e fai i le mea lena? A foi la lena? Lea la ua tau fai laga uma ia, ia molimau, musu e molimau. Ma la foi la iloa a, a molimau pepelo pe, pe isi mea tupu mai i, o le, o le a le isi mea soo. Fatu o i le la tupu mai ai le, le, le matua i ta, kusa o lea la alu alu a. Tulou a le, le, le gagana ma le faafofoga mai a Samoa, o lea la alu alu a, la le mafai na kale pea atu aua o le gaugauga lea o Tuilaepa sa i ai a o, a o pale mai. Na te ua le pule i totonu o nuu ma afioaga. E pule atu faale-Malo. Lea la la vaai atu, lea la a tau ua le oo, ae tau au lea la a tau fai e, e faamasino le mea lea. Lea la tau au i ai le, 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 le paoa ma le aao o le Faamasino Sili. Ae na pau lava lana mea e fai, o le faamasino o mea ua taatitia i ona luma. Tulou. Vai foi la tatou ia Lesatele, Rapi Vaai, aua o lau te fai atu lau tala, tasi, o le lauia lea lea i ai Samoa. Ma matua mamao. O le lauia lea o le Tulafono ma mea tau faamasino lea. Aua le tamaloa lea foi na alu faamasino i o i le a le atunuu foi lea sa i ai foi, po o Solomona ea po o, ia, E galue foi toe foi mai. La la ma e vaai foi le success rate o faamasinoga na fai e le sa rugby vai. Lea foi na tofi e Peresetene. Alu ifo lava le tamaloa fai sao lana tala i i mea ia na fesui atu i le. E tatau i lau faamasino ia na faamasino na fesili i faamasino matutua po o le a se latou fautuaga. Tatau. O le tele lea o le faafitauli. Ia, o le mea ta te musu ta te talanoa i nei mea. O le uiga o la tatala, aua a eli eli lava, o le tele ia o sootaga, le laga a ta fai atu nei le mea laga o i e aafia ai mea ia o conflict of interest, ma le tele o le lualuagia ma fesiligia. O lea ua maua mai faamaumauga, leaga e matua tele ia o le aiga vavalalata o Simativa ma le afioga ma le tofa ia Vaaelua. Ioe. O lea la ua alu lou mafaufau, ma e ui e le faapea na saofai ai Simativa i i i le mea lea, but Samoa na e tou te silafia uma o ia o le a? O le Faamasino Sili. Sili. O ia, pei o le mea lea tou te faafofoga ai, po o le a ma le a ni mea e fai e Minisita e ui lava o latou finagalo, ae aafia foi mai lava, o mea uma na, na fai e ai? E le Palemia. E faapena uma la le tilotilo i mea ia o faamasinoga, leaga o faamasino, faamasino sili. So o a la ruling e fai e faamasino nei, e i ai lava le masaloga o le atunuu e koneki uma i lea faamasino sili. O le a le uiga o lau tala? O fea foi ni faamasinoga ua o atu, ua o atu Vaaelua ma, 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 ma le afioga ia Magele ma mananao e toe ave i tua. Manao Magele, la ua, la ua i ai le leleiga e taumafai e teu le itumalo. Ae naunau lava Vaaelua e faaauau pea. O le fesili, o ai la i tua o na mea? Lea ua tatou fai atu ua laga e pei ona a le uma aega, e matua vavalalata lava sootaga o tagata nei i o latou matua. O outou silasila la Samoa i le tele o le faafitauli lea e fai. Matua tele, tele, tele le faafitauli, o le mafuaaga foi lea lea matua fefeu ai mea. Ia, e uma tatou toe foi mai i se faasoa e uiga i le case ma le faamaninoina atili o le case o le afioga ia Magele, e tusa ai foi o article lea ua aumai e le Observer ua faatea manuu e lua. Ae se i foi mai pea se i tatou talatalanoa i le tulaga lea ua i ai le taoto mai ai le case o le afioga i le alii Sui Palemia. Ia lea la ua toe tuli le council, aua lea e pei e foliga mai na toe tuli ana le la e alu e sue mai molimau. A lea la e i ai ma le isi vai, vai, vai sua lea e faapea atu ai le susuga i le alii loia, e manao le talosaga a le alii loia e faaleaogaina uma loa molimau la. Ia. Ae lava le lua o le... Ai, ai i mea e lua ia na toe faaulu e le iloa po o a mea e lua ia na toe faaulu. Ai se a mea ua le toe faaulu na mea e lua, ae le faatea pea le case latou ia lea. A lea la toe momogo atu ma le isi lua lea e taua po o le a le mea o le lua lea e tau momogo atu. A lea fai mai, faagalo le, aveese le, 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 le case lea, dismiss le case lea lea e i ai ia, ia muliaga o le, o le, o le, o le faatosina. Ia ma treat, ia, treating sa, logoina o mea foi na po o tupe ave, mea faapena. A, a la ua fai mai, faatea la le mea lena, a i ai mea fou ia e lua ia e tau aumai. Ok, tatou te le iloa la po o a mea e lua ia e tau aumai. Afai o se o mea ia e lua lea ua faaosooso e le HRPP i le latou tagi foi lele i le telefoni, tele lava foi le faaletonu o lena mea Asiata. Ae manatua la leaga ua pasi le taimi o le failaga o mea na. Ua pasi, ua pasi na mea. Ae o le isi mea foi e aliali mai i i le, le, e i la ia e maua ai le criminal case i le mea lea. Manatua foi le ua maua mai nei ka, ka Intel. Na talanoa ia Namulauulu ma, ma Tuiloma. Ae, ae, ae puega nga e, e foi nga e, ae puega e limogi. E limogi. Puega nga e limogi le talanoaga. E le o se criminal case la le mea lea. Na tonu lava. Aua foi la leaga e leai se faatagaga, faatagaga e, Tuiloma. E Tuiloma, e foi nei Tuiloma po Namulauulu, e tago ia e pue le, le talanoaga lea. That is criminal. Na tonu. Yeah. O le, o le uiga lea lea ou te fai atu ai a Leiataua, ou te le ioeina pe a faapea o le two cases ia lea ua talosaga atu ai le, le susuga ia Sua. E na ona ou fai atu ou te le ioe, it's something that have to do i le recording. Leaga o lea le itu. He himself sa withdraw nga ke le fia tauavameaina le mea lea. O e tau mai, manatua o lea na declare lona, conflict of interest or something like that. E le ma e le gake le manatua la e ese la le loia lea ua tu ai le mea lea. I le intervene po le interaction po le intermission po le po le interfere foi. Nga le interfere. Manatua la la nga talosaga e aveese mai ia i le mea lea. A o Sapolu lea na alu atu i ai. Lena, o le uiga la lau tala. E le mafai la ona tago e toe faila mai se mea ua uma ona tago e declare e le a, e le fia involve ai. So to me la, e maybe e ese nisi vaega e lua nga foi ua toe osooso mai ma le loia, and for that we don't know. Po le a, soon o le a vave faailoa mai. Ae e foliga mai o lea ua maea lana taumafaiga, ua auautasi uma molimau, ola ni molimau, ua auautasi uma, e le fia. So o tua la le atau, o le mea lea ou te fia kulikulia, and I am hoping e oo i ai le faatofalaiga a le faamasino, ae pei e foliga mai e le o fia silasila i ai le faamasino i le side lea. O le alaga, o le silent alaga la e aumai e le itumalo, tuu ia le matou mataupu. Taatia mai ia matou. Taatia mai ia matou. Ae oo koe o se mea. A foi lea ou te fai atu ai. Ae silasila nei le ia taua, o lea na faila mai totonu le pa taalii ma faipule, ae keke'e i tua e se mativa. E le fia silasila i ai le Faamasino Sili. Lea foi la ua toe fai mai le action a molimau, ko 60 le ia taua o le nuu le mea lena. Fai ko le toatele, more than 60, that's a lot of people. Lea foi la ua toe faailoa mai le lē auai ma le lē fia i ai. O le a la le meaning o lena mea, po o le a se uiga i tua atu? Ua lava lena e faailoa mai ai lau Afioga i le Faamasino Sili. Se le o fia i ai Falealili ia mea fai ia lau faaiuga, togi loa i fafo ngā lapisi. Ae o ifo le itumalo. Ae a o a nisi mea ia e tau eli atu e le HRPP, faitalia latou ma ave i le faamasinoga o a? O soligatulafono. Tusa o le mea lena lea e tatau ona seu silasila i ai. Ma e le tatau, le tatau ona oo atu le mataupu lea i totonu o le faamasinoga lea. Le tatau. E tatau lava ona fai pea le mea na ala ai ona fai le mea. Ma o le isi mea, o faatosina ma mea ia i le faamasinoga, o mea na fai i taimi o le faiga palota. O le case lea i le foi lea i records ia na fai ma le au ia na fai, o mea ua fai ua uma le faiga palota. A lena tonu. Manatua la lea ua faaauau le case o le petition. Lea ua faaauau ai Tuiloma ma Toelupe. E le o le HRPP slash Tuiloma Toelupe. Leai. O le faamasinoga lea ua faaauau, lea faaalu i le taimi nei. It's simply between Tuiloma and Toelupe. Le ga lenga moomia molimau. It's got nothing to do le recording, e le o faia le mea lena. Ioe, o lea la ua faaauau, a o lea la ua avatu, leai ni molimau na le tasi. A lea la e okegia, yes, maybe e taua le okegia. Lea la ua toe sue fai faakatope. Ia o fea la a mai ai nei tagata e 60 a o le aso lava lenei, se i tatou tulituli matai la, po o fea lea la a taoto ai. Ia le tulaga lea i ai. Tatau lava ona fai le ruling a le Faamasino Sili i le case lava lea na avatu muamua. A uma ona fai le ruling na faapea lea, o la ko tapena se mea o le isi mea e fai ai le mataupu. A o le mataupu lava ia lea na aumai le amataga, lea a fai lana ia faaiuga. Ma o le faaiuga e le tatau, e tatau ona dismiss na o le tasi pea lava le molimau lea na avatu. Lena, la ua set le present, la ua already i ai records o le case lea, tulou lava le tau soo o Lauofo ma, ma le afioga ia Toomata. La ua already set le presence o le mea lena. Lona uiga, o lea la i ai le vaega e prove ai ia le faamaoniaga na tutupu mea ia muamua. A lea la e foliga mai, o lea lava e i ai le naunautaiga o le CJ e elieli mai lava seia oo mai, ia, Falealili. Ia o lena e le faapea ma te fai atu o le a se isi itu. Aua ou te iloa la e fai le, it's still in process at the moment. La e faataunuu i le taimi lenei. Ia se i tatou vaai talosia ae maua mai sina tatou update, a o lo o fai lava le polokalame, otherwise, ia le iloa pe alu ma le afiafi ma gage i le po. Ia le tulaga o le vaega lea. Ae ou te le iloa alii po o le a le mea na umi. O lea ua uma ona declare e le loia a Tuiloma, faalea, faa-dismiss le mea lea o le le a foi o le faatosina ma le avega o mea, faa-dismiss, aveese. O i ina e tauiga uma. Manatua o le maliliega i le va o tagata ia e toalua. O le maliliega i le va o tagata e toalua. Lea foi la tatou, ia, afai a o fea le i ai tua o nei mea ma le naunau lava e faatuilalo sia tamalii po o le afioga ia Toelupe, le tulou foi le Minisita o ia foi o le Sui Palemia. Ia, e na o mea e tou te le fetagofi e faanofo filemu ai le atunuu, tulou. Aua e uma ae nei la tou faaiuga nei, faamalieina, talosia e faamalie ai outou loto ma nisi na e tuleia maia outou. Ae e maua ai se filemu o Falealili 1. O le fesili lena, e maua ai se filemu, e maua ai se nofo lelei, ae o afea o le a outou gaugau ai e faauma nei mea? Sao lelei. Ia, o afea? O le uiga lena lea na fai atu la tatala. Aua a alu alu suataga faataitaiga la pe a tatou talanoa i le isi itu o le tupe lea ia taua. A alu alu suataga o le vaatele ma nei mea uma, ae sue lava la e tau le kini pe afai e i ai ni moni ma ni kua pakatua, e le sao Tuiloa mai le mea lea. E oo foi ia Limoni, e oo ia Toelupe, pe o ia ai foi ia Namulauulu ma outou uma. O le tele ia o le tou case tou te o e fai le criminal law i le mea lea. O le isi mea Asiata, o lea foi ua maua atu, ua ala ona una'i faapea, o lea na faaulu e le HRPP le tagi a Tuiloma. Ia, Na atili ai lava ona gumi le mea. A o lea la ua musu Tuiloma, a o lea ua manao le isi apa e una'i leaga o latou na totogia le tagi. Vaai la i tua leaga ia o le mataupu. O tua leaga ia o le mataupu ae ou te le o iloa po o consider e le Afioga i le Faamasino, po o Faamasino ia e saofafai i le case lea. Fai atu ai foi. Ah, o lea e pei e agiga lava. O lea e tulei malosi e le HRPP. O le HRPP le i tua o le mea lea. Manatua mai, Samoa ma lau faafofoga maua, o i tonu lava lea e gaugau ai tagata nei, e talepe le faigamalo lea ua tulai mai. Le pisapisa ai lava, lea ou te fai atu pea lava pea, lea e sau ai lava e fai faatauloto mai e Limogi ma Tuilaepa. O i tonu lava, tusa ua uma, ua, o le mea pito i ofo le ofo ai tagata i le afioga i le Faamasino Sili. O lea ua uma ona teu lava le va o le itumalo. Na ou toe matamata i se saunoaga a se tasi o tuua o le afioaga o Faleasiu, lea na share solo mai e le toatele, Sauvao Taueva. E uiga foi la i le case lea e tupu mai foi faapea. Ae i ai se mea e pei ona ou fai atu, o le upu foi o le tatou polokalame, e le faaituau le tatou polokalame a Samoa. No, a i ai lava le tagata tou te silasila atu o la e talanoa mai lona loto lelei, e le, e tatou te faafetaia lava. O le uiga la o lau faamatalaga, manaia ia na uma lea ou faalogologo i le saunoaga a sia foi Tuua, sia foi tamalii. Sauvao. Sauvao. Ia, tulou, aua o suafa ia e tausia le faletolu, ia Sauvao, Apulu ma Fesolai. Vaeatu foi le faletolu ma... O le uiga o le faamatalaga, o le loto atoa, afai ia keu le itumalo, o le naunauga lena o Sauvao. Manaia foi le saunoaga lea na mo le tagata mo le matai saili malo. E le faapea a mea e tulituli aupu e personal, e le personal, fai mai. E tatou te le iloa foi po o le a ni tausaga gagata ai se tofi Minisita ia tatou nei ia Aana muamua. A o lea ua faafetai i le faigamalo ua tefa le tauala, a lea ua pale tatou Faleasiu, pale le tofi Minisita. Lona uiga, e le faapea a pale le tofi Minisita faapea o le a tele atu ni tou tupe e ese mai isi itumalo, leai. Ae a pale, ua faitaulia lo tou leo i tonu. I tonu, a lea tou te, e pasi loa le FK, a, le Kapeneta, o na e i ai le leo o Faleasiu i totonu o le mea lea. Maaga. Maaga, ia aua o 1, 2, 3, tulou. O loto la na, o ituaiga loto tonu lava na, lea e moomia. Pei lava ona fai atu, e tatou te le avea se suega lau upu moni lava lea, leaga o au taua lea e taua lea ta te lauga i le mataupu lea, sue le amiotonu, sue le amiotonu. Ae i le Tulafono lava ia ma faiga palota, e le mafai ona tatou maua le amiotonu seiloga e lelei ona teuteu le Tulafono lea. E sao lau tala? E le mafai. E pau le mea Samoa ma le faafofoga maua, e au na vevesi ma te i ua tau ai ma ni tagata i le mea lea. Leaga e faigata na tatou gagana i le suega o le Tulafono i i, ae o le mea o le faatosina se e leai na te iloa oe, na faatosina uma lava le toatele. Ia, tausaga uma, tausaga. Tausaga uma i palota tou te faatosina, tou te faatosina. E leai lava se isi na sao mai i lea mea, tou te faatosina uma lava. E oo i lou aumaiga o le au palota i lau taavale momoli i o i le fale palota, e oo, pe a faapea tou te o e tulituli aupu lenei lava Tulafono, e oo i se meaai o se vai, aua leaga o mea na, o se tupe e le mafai ona e avea. Fesili la, o i ai se isi o mama mai le mea lea? E i ai se isi o mama? E leai lava ma se isi. O le ala la lena e faigata ai ona tatou o e suni lava le tulaga o le sailiga o le amiotonu i mea ia. A i ai se mea e faasao muamua, faasao muamua ala o le Tulafono ona faatoa tatou tau feoloolo lea i le mea lea e i ai tatou. Ia. So afai la o lea ua autasi le tofa mai foi o outou le isi itumalo. Ia. Manono. Ia, lea ua na ave ai tua foi le lauga. A o i tasi lea itumalo na muamua lava fai ma faataitaiga o le ave i tua. Aisea na le leveleve ai faapea? E sao lau tala? Tasi i le tofa. Aisea la na le omai ai faamasino ia na latou faia ma toe sosofa mai ma faapea mai, leai Mulipola, tulou lava le taua o le susuga Mulipola lea. Mulipola, leai, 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 aumai au molimau, aumai au molimau ma omai e fai le mea lea. Aisea? Aisea na le faia ai lena mea? Ia. E unusual lava le mataupu nei, a mataulia foi lea foi na subpoena e le Faamasino Sili ia Gamalou. Aisea mea ua fai ia mea i ituaiga case o war case o le faiga palota ma le ma le faiga O le uluai, a lea ou te fai atu o mea uma ia a le Faamasino Sili. O pei se mea foi lea o se fasi o tagata. Lena tonu. Se case o se fasi o tagata le mea lea na fai. O le mea lea ou te fai atu ai, e tuu uma isi case matuia le ia taua. Ia. E fai ai nei mea, ae ua ka te i foi aua tou te malamalama uma i le uiga o lena mea. Ae paka lava sapina mai, vaai le faiga e tama sese o le mea. Pili a, pigi a sau pe le moo. Vaai tatou i ai. Ua pei o le sapinaina, ia manatua o sapina, so le te fio lai. Ia, o mea uma nei, e na ta fai atu. Mafua, o lea tau te talanoa leaga ua ese le faiga le treat ina o lenei case compare i isi cases. Ia, ae se i tatou tilotilo matai, po o fea se matatia fou lea o le a taatia mai ai lenei, ia, ou te iloa foi la o le a alu e tapena foi Falealili o le a le mea e tua i ai. Ia, vaavaai atu foi i le Afioga i le Sui Palemia, ia, o lo o toa lava le tai. Ia. O se tagata foi e malamalama, o fea e taoto i ai ma tulaga uma. Tatou alu ia lena mea e fai le loto o le Tulafono. E lelei vaitaimi o le soifuaga ma lenei vaitau o le soifuaga. Ia, ae faafetai lava i le tulai mai o le Laaulialemalietoa ma le FAST, ua tatou iloa uma ai lanu eseese o tagata ia i tua o nofoa faamasino. Ia, e i se isi vaega o le case lea e te toe fia afea ae ta te le i mei. Leai, ua lava na mea se i ou taeao foi. Manaia, manaia.